Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq ngar siqnya. Aqsaq saq ngae keuvni nawr saqjav zir. Jalaeq laeqma bawlar ngae nan, nawr ngar-eu dawrpae jawq nar ngar maqguv. Ngar noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Sar ngae khawf, shaq ngae khawf, ngaq-euq gardzer nawr jawrluf mae. Miqyaer ngaq nae armyanluf jawr, aqyawf tiqjawr-iq maqpov maqpar. Miqyaer miqnan iqnan hawr-eu mqmaq maqbyav zarzir tiqkawv. Nawq-euq sarjax-anr ngar maqngae, ngaq-euq daefzir nawr tuvtaeq taq. Zif-eu lorkuv baoq huiq-eu Miqyaer nawq jaceuq ma. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq ngar siqnya. Aqsaq saq ngae keuvni nawr saqjav zir. Jalaeq laeqma bawlar ngae nan, nawr ngar-eu dawrpae jawq nar ngar maqguv. Ngar noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, ngar-aq, yawzif ma, ngar-aq, yawpoeq ma laer yasiq nya-eu garkawv mae. Ngar Kali-euq lafkhoer aqsurghaq le laer aer nar, Miqyaer ngaq-anr khageuf naeqlaf-eu mirnae, ngar-aq, Miqyaer yaq ma. Teumirnae, ngar-aq, yawzif ma, ngar-aq, yawpoeq ma laer yasiq nya-eu garkawv mae. Narhaq sher. Tiq tiqjeq-aq, Lormav yawhuiq 8 yawnyir 1 khawr-eu 2, yawhuiq 8 yawnyir 1 khawr-eu 2 lafkhoer aer-eu, ngar-aq, yarkhaq dar-eu jeq-anr nae buq-ir-euq mirnae yawzif ma. Khoermirnae, nymq-mr shiqshaq-euq nuikhanr maeqnan maqcaw tae-aer, Yeqsur Kali lafkhoer hawr-eu Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer lafkhoer caw tae-eu tsawrhaq deuq-aq, yarkhaq dar gar maqpar yadaq mae. Aqjeq mirnae aernar, Yawsanr Miqyaer-euq yanr ngaq-anr Yeqsur Kali lafkhoer daef-eu jeq bif-awr, iqbax hawr-eu shir-eu jeq-eu yanr-anr nae bibuq-ir naeqlaf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, ngar-aq, arsaq yawmuiq-aer saqlar mae laer duq ma. Miqyaer aqyawf-anr khargaq-eu tsawrhaq-euq gharduq, yawmuiq yawqjeq navluf lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar-eu mae laer aqdui siqnya ma. Miqyaer nae noeqtaq-euq lof-aer pyeuflarni, aqyawf tsawrhaq khoerdeuq-anr kur-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf aqyawf-euq yaqyo-euq saevdzeuf anrlarni yawbae ngae nae Miqyaer siqnya-awr tserdov taq-euq mae. Maernmr ghawqmya ghaq-anr nae aqyawf-euq yaqyo-anr huqbaw yaqyo ghaq bigeuf-eu laer Miqyaer khoerlof-aer janr-euq mae. Khoeruqtaf, yawbae ngae nae aqyawf nae tserdov taq-euq tsawrhaq-anr aqyawf kur-eu mae. Aqyawf nae kur-euq tsawrhaq deuq-anr mrshawr-eu tsawrhaq bipyeuf lar-eu mae. Aqyawf nae mrshawr-euq deuq-anr aqyawf-euq yawshaef khanqsaer biya-eu mae. Smr jeq tiqjeq, ngar-aq, iqbax khartaq-eu jeq-anr nae buq-ir-eu ma. Heu garkawv-aq, aqdui aqjox-aer aernmr, Miqyaer aqdui jawr paw pyawq nar, aqdui-anr aqsurghaq lavcoeq lar nya-eu, Miqyaer cirkhof maqkhof-aer aqyawf-euq yaqyo aqdui dawqtawvluf-eu gharduq bifnaeq lef-eu ngeur nar, aqyawf-euq yaqyo naeq-aer tiqkawv lof-aer aqyawf kharjav-eu yawqjeq navluf aqdui-anr yawf ngaef-aer bifnaeq laf-eu maqngeur-a lor. Miqyaer nae tserdov taq-euq tsawrhaq-anr aqsurghaq iqbax taqnya-eu ta. Miqyaer nae aqyawfmaf-anr mrshawr-euq tsawrhaq bipyeuf lar-eu mae. Aqyawfmaf yawlaeq mae laer yarkhaq darnya-eu aqsurghaq la? Yeqsur Kali-aq, shir-euq khawf ghofdaef lar-awr, nymq-mr Miqyaer-euq armar paw jawr-awr nae, aqdui-euq gharduq guiqlanq shardan luf mae. Oeq jeq tiqjeq, ngar-aq, Miqyaer gaq-eu jeq-anr nae maqghawq-ir nya. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqsurghaq aqdui-anr Kali gaq-eu jeq-anr nae lavghawq lar nya ta. Yadaq duidui-eu jeq-a laq? Shaq-eu yanq-eu jeq, khaeq-eu khav-eu jeq-a lor? Maeq-eu shuf-eu jeq, nermyawvni yashaq-eu jeq-a lor? Guv-eu gav-eu jeq hawr-eu miqyaq micaer heudeuq nae lavghawq lar nya ta lor? Jarlif lafkhoer boftaq-euq lof-aer, ngamaf nawq-euq gharduq nan ga-ir saef gar yadaq luf-eu ma. Ngamaf-aq, yabi saef-eu laer ghae-eu yawrlof-aer bi sawr taq-euq ma. Aerkhawf, aqdui-anr gaq-eu ghaq-anr ghoe-awr heudeuq dawqtawvluf-anr yawmuiq-aer ghaqler jir-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, ngar heulof-aer janduq taq-euq ma. Shir-eu jeq, daef-eu jeq, mqtav ghaqkhaer dzoeqdzaq mrluf-eu deuq, baoq jav-eu deuq, nymq mr jav-eu jeq, aqkar javle-eu jeq, yawgor jeq, yawnaf jeq, khar baetaq-euq aqgeu jeq maqkaq, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali lafkhoer anr-eu Miqyaer aqdui-anr gaq-eu jeq-anr nae maq lavghawq lar nya-a. Ngaq jeq tiqjeq, ngar-aq, Miqyaer nae tsaqtsov-euq jeq ya-euq ma. Kali-euq lafkhoer ngamaf hawr-eu nawmaf-anr bi yif naeqlaf-awr tsaqtsov naeqlaf-eu ghaq Miqyaer mae. Aqdui-aq, aqyawf-euq tsawrhaq ma laer kamq-eu gharduq, aqyawf aqdui-euq nuima lafkhoer muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer bijawr le-awr, aqdui mawrdo-anr jmq diqtaq-euq mae. Kof jeq tiqjeq ngar-aq, Miqyaer baemuiq-euq shaqmuiq nya-euq gar jan ma. Nawmaf-euq lafkhoer gar yawmuiq jeq mrdanq bae-eu ghaq pyeuf-eu Yeqsur Kali-euq arnan-anr keuvni gar heu mrluiv jir taef-a laer ngar yawduq baw-eu ma. Siqjeq tiqjeq ngar-aq, Miqyaer mirkhanq-euq zaq pyeuflar-euq ma. Aqdui-aq, mqtav mirkhanq zaq pyeuf-awr, kakhof-eu ghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr nuima keuv duidui-eu lafkhoer dawqluf ma. Aqyawf yawqjeq navluf-anr, aqyawf-euq uqmov bijawr bijav-eu baoq-anr ghoe-awr, yawshaef khanqsaer jav-eu aqyawf-euq mawrdo lof-aer pyeuflarni, aqdui-euq teq-eu mawrdo heu-anr janpar naeqlaf taef-a. Yaeq jeq tiqjeq, ngar-aq, Miqyaer lafkhoer Kali naeq-aer jawr-iq luf ma. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-aq, Kali naeq-aer shirdzeur-awr, aqdui-euq daef-eu jeq Miqyaer-euq lafkhoer Kali naeq-aer yaftaq-euq mae. Aqdui-euq daef-eu jeq pyeuf-eu Kali dovle ngae, aqdui khawf aqyawf naeq-aer tiqkawv lof-aer yawshaef khanqsaer lafkhoer dovle taef-a. Ghoeq jeq tiqjeq, ngar-aq, guvnya-eu nuima ya-euq maqngeur. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer aqdui-anr guv-eu nuima saflar bifnaeq laf-eu maqngeur-a. Aerkhawf, baoq anr-eu gaq-eu hawr-eu yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu nuima saflar bifnaeq laf-euq mae. Tser jeq tiqjeq, ngar-aq, mawflar ngae Miqyaer-anr ghoenya ma. Khoermirnae, aqdui nuima khaqduq ni guiqlanq yawdzanr nuirmanq maeqshi urler kar-eu. Khoergar aqdui mawf ngae yamq-anr cawba naeq nya-eu ghawqshaq gaqnya-eu jeq ya-awr, guiqlanq yawdzanr-anr yamawr taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr aer dzeur laf-euq heu tser jeq-aq, ngar-aq yawzif ma laer aertaq-euq garkawv mae. Nymq-mr ngar-aq yawpoeq ma laer aer-eu tser jeq par jav-eu mae. Aqjeq mirnae yawpoeq ma laer aer-eu ta. Mirtsaq heu khoertav nae kharjav-eu jeq taf-aer poeqdzaeq-eu jeq-aq, Kali-anr jan-awr kakhof-eu jeq ya-awr, saflar mqmaq maqbyav zarzir daef-eu daefzir ya-euq taf-aer poeq-eu tiqjeq-iq maqjav-a. Teumirnae ngar-aq yawpoeq ma laer aernya mae. Ngar-aq yawpoeq ma laer tser jeq aertaq-euq mae. Tiq nar-aq sher. Tiqjeq-aq, ngar-aq mirtsaq-euq shaqdeuq hawr-eu mirtsaq-euq yawshaef ma. Maqtaeq yawhuiq 5 yawnyir 13 hawr 14, yawhuiq 5 yawnyir 13 hawr 14 lafkhoer-eu, nawmaf mirtsaq-euq shaqdeuq mae. Shaqdeuq shaqca tav-eu byov-ir nar, aqjox-aer parbi tavlar nya nmr. Shaqdeuq khoer-aq, shaqca tav-eu byov-ir-euq mirnae, tiqjeq-anr-iq gardanr maqtsoeq-aer, mirtsaq-anr shaevdzae taq-awr, tsawrhaq nawqnawq-aer bican-eu gharduq taef-aer gardanr tsoeq-eu mae. Nawmaf mirtsaq-euq yawshaef mae. Gawqjawq uqduq jav-eu meuq-anr maqdaeq kaqyaq nya. Nyiq jeq tiqjeq, ngar-aq, Kali naeq-aer tsoftsaf taq-euq aqgaf cirni ma. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngar-aq, aqgaf cirni nima ma. Ngaq Da-aq, aqgaf yarkmr lavsav-eu ghaq mae. Ngar-aq, aqgaf cirni nima ma. Nawmaf-aq, aqgaf cirni ni zaqdeuq mae. Ngaq-euq lafkhoer jawr-awr, ngar khawf aqyawf-euq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq arsiq ghawqmyani siqle taef-a. Aqjeq mirnae aernar, ngar maqjawr nar-aq, nawmaf tiqjeq-iq maqjanr nya-a. Tsawrhaq tiq ghaq ngaq-euq lafkhoer maqjawr nar, cirni ni zaqdeuq-anr deuvdzae-eu lof-aer deuvdzae gar yadaq-awr nyoeq-ir kov-ir taef-a. Aqcawq ghovbymr-awr miqdzaq-anr bafpuiv-awr bipuiv dzaqjir taef-a. Smr jeq tiqjeq, ngar-aq, arsiq siqle ni gharduq bi tserdov taq-euq ma. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Nawmaf nae ngaq-anr tsergeuf-eu maqngeur-a. Nawmaf ir-awr arsiq siqle-eu uqtaf, arsiq khoer yif-awr gmq ni ngaq nae nawmaf-anr tserdov-awr tsaqtsov-euq ma. Khoermirnae, nawmaf ngaq-euq tsawrmyanr ghoe-awr Aqda-anr kharshar-eu jeq Aqda nawmaf-anr bifnaeq laf taef-a. Oeq jeq tiqjeq, ngar-aq, Kali-euq gharduq sarkir kamq-eu tsawrhaq ma. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nawmaf-euq khoertav yaf Kali ngae, nawmaf baoq ya taef-a laer aer-eu mae. Teumirnae, Kali-anr jan-awr muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer ya-euq tsawrhaq yawqghaq navluf, Kali-euq gharduq sarkir kamq-eu tsawrhaq mae. Teumirnae, Yeqsur aer-eu, Nawmaf mqdzer mirjanr keuvni ir-awr, ngaq-euq gharduq sarkir kamq ir-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngaq jeq tiqjeq ngar-aq, Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma ma. Heu-aq, heulof-aer aermawf mae. Aqdui Kali-anr kharjan-eu tsawrhaq-euq lafkhoer, Miqyaer aqmyanluf jawr-eu mirnae, jan-eu Kalizaq deuq-euq ghawrmawr-aq, Miqyaer jawrduq pyeuf-eu uqduq tanqnymr lof-aer dur-eu mae. Teumirnae, Kali-anr jan nar, Miqyaer aqmyanluf ngaq-euq lafkhoer jawrduq dan-awr jawrluf mae laer yasiq nya mae. Kof jeq tiqjeq ngar-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq danyar ma. Tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, tsawrhaq khoerghaq tsawrhaq yawshuif pyeuflar-eu mae. Yawoer dawqtawvluf byovjir-awr, dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-eu mae. Khoerdeuq dawqtawvluf Miqyaer-anr nae pyeufdov le-euq mae. Miqyaer Kali-anr ghoe-awr, aqdui aqyawf-anr tsaqler dzoerlerni janrnaeq laf-euq mae. Khoeruqtaf, tsaqler dzoerlerni guiqlanq-eu gar heudeuq aqdui-anr bimr naeqlaf-euq mae. Khoer-aq, Miqyaer Kali-anr ghoe-awr, mirtsaqzaq aqyawf-anr tsaqlar dzoerlarni mr-eu jeq pyeuf mae. Miqyaer aqyawfmaf nae mrbanq lavbanq-eu jeq-anr maqsawr taq-aer, tsawrhaqzaq Miqyaer-anr tsaqler dzoerler-eu gartaf-eu dawq ngamaf-anr anaeq laf-euq mae. Khoermirnae, ngamaf Kali-euq danyar geufluf ma. Miqyaer ngamaf-anr ghoe-awr, nawmaf-anr sharluf gar dur-eu mae. Miqyaer-anr tsaqler dzoerler-awq laer, ngamaf Kali-euq danyar geuf-awr nawmaf-anr tanqshar-eu ma. Siqjeq tiqjeq, ngar-aq, Miqyaer-euq gar mrcawq ma. Nawmaf Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr khageuf-eu khoer yawf ngaef-aer taqbi pyeuf. Miqyaer-euq gar mrcawq pyeuf-awq. Mrluf-eu ngamaf nawmaf-anr tanqshar-eu ma. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer aer-eu, Aryamq tsaq ngae, ngar nawmaf-euq shardawq-anr narhaq ma. Kakhof-eu arnan ngae nan, ngar nawmaf-anr cawba ma. Hawsher, nymq-mr-aq, aryamq tsaq mae. Iqnan-aq, kakhof-eu arnan mae laer aer-eu mae. Nganyaf-aq, Miqyaer gar mrcawq ma. Nawmaf-aq, Miqyaer-euq daeyar mae. Nawmaf-aq, Miqyaer tsovluf-eu nymr mae. Yaeq jeq tiqjeq, ngar-aq, Kali naeq-aer mqtav nuirluf ma. Miqyaer aqdui-anr Kali naeq-aer tiqkawv lof-aer bi ghofdaeflar-awr, Yeqsur Kali lafkhoer mq khoertav aqyawf naeq-aer tiqkawv lof-aer bi nuir naeqlaf-eu mae. Yeqsur Kali lafkhoer aqyawf aqdui-anr ghawqshaq gaqnaeq laf-awr, aqyawf-euq guiqlanq yawdzanr arnavni sanr-eu nga laer, aqkar keuvle-eu zir-anr bisiq bimawr-eu laer, Miqyaer khoerlof-aer janrnaeq laf-eu mae. Nawmaf jan-eu lafkhoer guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq ya-euq mae. Aqdui mr-awr shar-awr nae yanya-eu maqngeur-a. Miqyaer nae bifnaeq laf-euq lafsawq pyeuf-eu mae. Teumirnae, tsawrhaq tiq ghaq-iq ngar mr-awr shar-awr mr ya le laer khanqsaer jaev khar maqya-a. Ghoejeq tiqjeq, ngar-aq, Miqyaer nae bae-euq lafyar ma. Yawbae ngae nae aqdui-anr bimr-eu laer laeqhmq taq-euq yawmuiq jeq-anr aqdui mrmr-aer daefni, Yeqsur Kali lafkhoer baenaeq laf-eu mae. Tserjeq tiqjeq ngar-aq, Miqyaer jawrgar urler nya ma. Aqdui Yeqsur-anr jan-eu yawduq baw-eu mirnae, nuima khaqduq ni Miqyaer maeqshi urler nya ma. Shiqbuir lawrma-anr dzawrzaq dawqtawvluf, iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lanma. Arsaq yarsaq irjir-eu tae mae. Shiqbuir lanma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar heusiq khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf, iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lanma. Arsaq yarsaq irjir-eu tae mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lanma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Shiqbuir lanma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar heusiq khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf, iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lanma. Arsaq yarsaq irjir-eu tae mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lanma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lanma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Jawrnar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq ngar siqnya. Arsaq saq ngae keuvni nawr saqjav zir. Jalae laeqma bawlar ngae nan, nawr ngar dawrpae jawrnar ngar maqguv. Ngar noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Sar ngae khawf, shaq ngae khawf, ngaq-euq gardzer nawr jawrluf mae. Miqyaer ngaq nae aqmyanluf jawr, aqyawf tiqjawr-iq maqpov maqpar. Miqyaer miqnan iqnan haw-eu mqmaq maqbyav zarzir tiqkawv. Nawq-euq sarjax-anr ngar maqngae, ngaq-euq daefzir nawr tuvtaeq taq. Zif-eu lorkuv baoq huiq-eu Miqyaer nawr jaceuq ma. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae laf. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq-iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.